First time ko gaming nga nakidate. Gusto gaming tirik na puso. Ay. Punay ato nga Dimsay, nagpili nga yun. Dimsay, niya mo tayo mariri nam. Sila ka lang nakidate di ulap. Kuya, bayad. Yes! Sa wakas! La la la! La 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 la! La la la! La la la! Nagloko talaga ni Dingoy. Kunak man nga, nagtungtong kayo nga si katigumatang di kalding na. Way. Nagtungtong kayo gaya man, tata, inla ko na di sa balay. Sungarod, damala mo mutaling na dyan. So pa ya. Masong, kitam ni Dimsin eh. Nagragsak mga nagawid. Ayaw na yan. Katungtungan tanga ta. Matindo na, sungitan na talang ata, saka palastugan na talang. Haan mo't siguro. Tama ang montano niya tinangyari dito ni Dimsay. Nagragsak mga nagawid na eh. Siguro sinagot na ni Dimsay. Kasi di ka no masaong. Madimot siguro. Nagtala katungtungan ta, mamanta ti sungbat na. Taman lang na nagkulit ka. Kaya't mamut lang gayam ka, kalapaw. Naku nam! Awam! La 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 la! Nagragsak ka mga nagawid. Kan tatakla na kita nga kastatism mo ah. Inya ko man nagsaga nagaway, awang kajayon. Taman donat, sungitan na talang ni Dimsay. Kung nagtumag kanyam ka. Tal na ka man tamasong. Dimsay, mabalin nga madamag no niya tinangyari di date mo. Api mo kay mamamuan, siguro kay mo iwar sa nangyari gidit ko ayaw. Kapgapaw, kahit ko lang maamuan, aji lang. Bagam kami ng Dimsay, tamamuan na. Sige, kay mamamuan. Woy! Pagkasam kayo makidate, tamamam na kasing rik na na. What? La la la, la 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 la, la la la, la la la, la la la. Nyang. Donat, kinantsawan na ka man ni Dimsay. Madinsa, pasyaron kami ni Marian. Masong. Madanong tumot lang nga di pinagpasyar ko kay ni Maria. Kaya gawa maata di nakakantsawan ni Dimsay. Nya, nasakit na rin namya, yung baga ni Dimsay. Madya, pasit lang nga di nga banag. Kala nga gawin doon. Masong, kahit ko talaga maamuan no niya tinangyari di date ni Dimsay. Nya laki din aya, ipangan mo lang atan. Agsuplyak ka niya na bigat masong. Tan? Tugo na mo ta. Walat tan. Masong, tan, maldaw mo na eh. Kurang ka lang abig, jag pinalpas at iwalwalisak. Baba mata, walis mutan. Kaya na nga may sana ata. Nagmutalingkan, kasalor makawalis na umot na gagam. Oh, kita man na eh. Takideng. La la la, la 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 la, la la la, la la la, la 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 la, la la la. Tagmay talaga ti bagbagan nilawkan. La la la, la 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 la. Masong, kita ni Dimsin eh. Mamurmur yun sa amat tayo. Saan mamurmur yung tata donat? Kaya nagarti mo paspasama kanya na eh. Kang kanta ka nagsalsala mo eh. La la la, la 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 la, la la la. Talaga ka sa tibagbagada nga in love donat. Oh, di ka stuck to malagarad no, mapasyar ko ni Maria. Sigurado, sa nga kaso nga porsyento, baka nakarkaro ka pa kinitim sino ka. Puna yan, nagkaro ka mo tayo. La la la, la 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 la. Awan ni Donatine, maunak so nagkanawbian.
Mercedes o aking irog. What? La la la. La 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 la. La la la. La la la. Nangag mo yung baga ni Dimsay Donat. Wan, masong, tiyak nga tulang. Dapat mauna nga kanopyan ni Dimsay. Baka no iso na makaw na ka, palastukan na. Awan ni Donat, napig sa tiarat, ngayon nakahapoy ti babae. Oh no! Donat, amok tarta panuno mo. Anaji masong. Nga maunan na ka ni Dimsay ngagkanubya. Ni, pi kasanunan naman. Madi kunay ka mitain. Talasigan ni Dimsay, ta katungtungan ta. Nalaga tayo yung libak na pa yun. Hoy, bulat! Ay, Dimsay! May tasalam Kawun talaga kita mga pag-ibig. La la la. La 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 la. La la. La la la. La la la. La la. Dula amin nga mo. La la la. La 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 la. La la. Inggit ka lang. Tama din pinapadasan na kidik. What? La la la. La la la. La la la. Date! Makmakambajay! Donat, ba't ikaw nagpapapiktar kini Dimsay? Among mga lukon na ka lang. Di ba Dimsay? Gusto ako ng masong. Donat, tansya ka na. First time ko gaming nga nakidate. Istigam tirik na tipusong. Punay ato nga Dimsay, nagpili ngayon. Dimsay, niya mo ti mariri nam. Sila ka lang nakita dyan ulap. Pinagkunak mat atake kan. Nga lang tayo bagbagam Donat. Tapos Dimsay, Nukadwakso na. Sila nakasarding to oras ko. Tapos segundo, kahit kulata nakakita dyan pa na. Tapos nagawid kayo. Kaya mo ko, bagding piso na kahit pagawid. nagkorni mat nga taon. Dimsay, anamot ti. Ni, gore kang Donat, daw itong tawag. Hello Mercedes, bakit tumawag ka? Sige, agdigos lang ako saglit. At apan ako dyan. Bye! Dimsay, Happy Donat. pipa pa namon. Bana kanya da iro ko ng Mercedes. Mabalin nga isurot na kami Dimsay. Kung gayang, surot na kami mamud Dimsay. Mga may santulangan din. O sige, ibati ka pa dito. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Masong, madina ta pa isurot kini Mercedes na. Sugarod, talagang agkanubyan sa ni Dimsay na Donat. Anak nga pumayag. Orahin Dimsay, makaapanak mo't kwada Maria.